Morisien, Morisienn, bonswar. Parti Malin pe prezant ou so siziem program a la MBC TV. Parti Malin pe dir tou marsan linz ki pe rod lavi lor semin pou swegn zot fami, kouma Curepipe, Rose-Hill, Mahebourg e tou bann landrwa konserne. Parti Malin pe dir inn ariv ler pou fer enn plas pou zot. Pou bann taxi maron ki pe swegn zot fami avek sa kas la, Parti Malin pe dir ki inn ariv ler pou donn zot enn patant de taxi plis 100% duty free. Tou bann kamion lor taxi stand bizin gagn 100% duty free e sibsid diesel, lor diesel. Parti Malin pe dir tou bann fonksioner fode pa travay ziska laz de 65 an. Laz de retret bizin 60 an. Sa se lalwa Parti Malin. Parti Malin pe dir pou lapolis, inn ariv enn an e demi, kifer zot pa'nn gagn zot promosion? Kouma mo rant dan Lasanble, samem kestion mo pou poz tou depite ek minis ki zot inn fer retar pou liber tou lapolis. Parti Malin pe fer enn apel dirzans avek tou bann gran parti politik dan Lil Moris e avek le komiser elektoral, mo laresortir, kan lepep inn vot enn kouler pavion e inn eli dan sa parti la, e li rant dan Lasanble, li vinn enn depite ou enn minis, fode pa ki li vol konfians lepep. Mo repet li ankor enn fwa, fode pa ki li vol konfians lepep. Li fer enn transfiz, li rant dan enn lot parti politik. Si li anvi ale, li demisione, li al poz kandida kom indepandan. Apartir de la, li kapav al mars ar kouler pavion ki li anvi e avek parti ki li anvi. Lademokrasi permet li sa. Parti Malin pe fer enn apel dirzans ek tou bann parti politik konserne ki fode pa ena transfiz, vol konfians lepep. E Parti Malin pe fer so konferans de pres biento lor lalwa transfiz. Bizin cancel sa. Parti Malin pe dir tou bann vie dimoun andikape, aveg, sirtou dimoun ki lor sez roulant, sak fet lindepandans, zot bizin gagn lasom de 1000 roupi. Parti Malin pe dir tou lane 2010, tou bann dimoun mizer travay dan Casino de Maurice e lakonpagni CNT pa pou privatize. Sa se parol Parti Malin. Mersi, randevou a demin.